Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain, gom asó né? Aziyar topic óilde añár ussú. Kiyólla hoilé onoráre hóbor diriya, RSO-r báiyain de, RSO-r maincé Bangladecór kúle tákiyóre, Bangladecór zobinor mazé tákiyóre, Bormár uzu sai saiyóre sinta báfana goré. RSO-r fuain de. Toi sinta báfana goré de hére, tará Twitteror mazé góli góliyoré sai. Ela dekí de hére, Bormár ziyán ekkán dhebinna tumburu hoó de, tumburur dháki bá loiyóre zibá mura foijjé, zibáre Wali Dongor faár hoó de ibáre, Wali Dongor faár hoó de ibáre. Wali Dongor faár engole ibáre hoó de iriya, Kawali Dongor faár no sai óbar. Añárar eçe Wali Dongor faár hoó de bolla ibáre, mui yó faár ibár nam no zano. Dóro, entu Cáf Bazar uddani tumburur mazé maijja zibá mura asé ibát. Híbar mazé ítara zero pointoré foóila kobza goijjé. ARSA-re neela diyé. Ehón zero pointor mazé har hókumot? RSO-r hókumot. RSO táke de horé zero pointot, zero pointor entu zaiyóre Wali Dongor faár hoó de ibár mazé táke. Te ela ítara de mani héntu Wali Dongor faár ibár mazé tákile íbattún zero pointot aite asan ó. Te ela hítarattún uggúa tourist laga foillé, uggúa mani ela fakka foillé, ei yíantu fakkaiyóre, cúndor goríyore, tarár górot zagói duwa. Ére zabi cómot de góror mazé zargói de cómoi ibár mazé zodi ore cómoi faan hoilé, te ek kopi foto toto mare, selfi telfi mare. Uggúa añça tañça style goríyore añçe, mujahid uddúl gorí. Yar baade endilla system goríyore mani, ar faille endilla hoinno social media ttu cokol tokol dahá no za de, endilla video tidiyo faile, ítarar video buli, ítara fight gorór buli hoiyóre video ibá tuli de. Endilla system. Mogor héçe bútore kessú point beci cúndor za de ki, mogor yián sóiyi né na sóiyi yiáno hoi no fari. Kiyólla ítarar ziín niki foto viral ó, video viral ó, yíanor mazé RSO engori engori ore giya moór mari ore dek gore. Moór mari dile ibá RSO ói zagói. Te ela hín sóiyi né na sóiyi, zodi ore sek gorí saron hoilé, sek gorí ore kul gorí no fari. Google ot de ban ói zagói. Google ot dani mani confuse ói zagói, sek gorí no fara ói zagói. Kiyólla ibáre censor gorí ore dowa dahá no zaban gorí ore. Te ela endilla video ma dekí de ítara endilla training der, rosir ottu añçer, oinor tolottu goler, baade oinor fóñçottu fol mari ore goler, mani training der duwa. Yar baade duwa gorer, Bormar ikká sai sai ore. Yar baade 20-25 zon fuaindore training diyore daháiye, video tidiyo neille. Ei cók mamala iín dekilam. Te dekiyore éçe comment goille, commentor juab hoto no de. Comment goille tuáñra gorór ki? Te en hoilé mani añára training didde, nobo añára mani toiyari goridde, éilla ekkán commentor juab diya fore. Ehón ítara commentor juab hoto no de, hono toiyari gorér né, maincé bout zone fusár asár gorí sawa. Cáyed óito fare, zibá Twitter, zibá ítara use goré, manúic íbattú elóm nai deit fare. Elóm táile yó ar zonottú endilla udar tudar gorí loiyóre, lekí tekiyóre tule deit fare. Te endilla mikká hálot óit fare, noóile kiyólla endilla óito báiyain. En cúndor gorí ore maincé fusár goillé. No báiyain, tuáñra gorór ki? Tuáñrar toiyari ki? Tuáñrar honó ekkán final fáisala ki óibo? En hoilé yíanor juab diya no foribo. No de. Te yar baade ítara Twitter ot ma tule añára sai. Te ehón furan RSO ma de endilla giyé de fuain ziín asé, dóro yar age, 5-6 mac age zai. Te héndilla fuain ínottú zodi añára fusár goillé, ítara hoó de ítarar zibá hókumot goré de uggúa president asé, Min Aung Hlaing or dóil, General Ayub. Ó, Bomu Zoir Ahmad Ayub en gorí fariba. Híbaye bóle hókum no de bóle. larái goríbolla, mane jihad goríbolla. Te ehón mane jihador toiyari lodde en hoddúa ítara. Te mogor éçe bútore kessú point bicí cúndor laiggé, foila hoiyí, ehón abar hoi, training de diyan. 27 point ore training diye de dahá giyé. Ódode bazu tazu, hoór suór, head ted completely diye. Te ar uggúa báiye ódode eilla sóru samana de din lekí lekí ore, tibilor mazé boiyóre eilla gorí diyan dahár. Yíano dekílam, cúndor laiggé, hóraf no lage. Yíanoré yó behterín fosón goillám. Te ehón aiyé de main point or mazé, ítara ekka sai sai kiyólla afsus goré. Añára de entú Malaysiattú Bormar uzu sai sai, añára ekka decót zai giyói faitam, en hoi afsus gorí. Te ehón ítara kiyólla ekka sai sai afsus goré en hoilé, ítara ziín fuain asé, ziín niki nojuwan ókkol giyé, iínottún jihador tamanna, jihador arzu, jihad goríbolla tará dile mone sar. Héndilla hálotor mazé zai no faillé, jihad goittó no dilé, yían ki fuain inor kosúri né? No. Fuain in goillé de kiyólla, háles jihad goríbolla. Nizor koumoré, mani, jihad goríyoré nizor koumoré ekkán zobin loi dibolla, ekkán zaga loibolla. Mogor hítarar ziín niki dhoóñr asé, inor moksód jihad no. Inor moksód óilde Mog bagille milmilat gorón, mastor aippe hoiyé fán. Baade Bangladecor sorkar loi milmilat gorón. Yar baade dóro Borma sorkar faile ítarar loi milmilat gorón, Mondur mazé zaiyóre milmilat óile ebbar mastor aiyó. Éçe bútottún Borma koumor fuain ói doitta táibo, mastor aibottún. Milmilat goijjé de ólla Borma koumor fua uggúa no óibo né? Mogor loiyóre Mog bagille milmilat goillé Mogor fua uggúa óibo. Ar Bangladecor sorkar loi milmilat goillé Bangladecor sorkaror fua uggúa óibo. Te endilla ói tákile fuain in zodi ere abala ostro dóijje, átiyar dóijje, en hoilé mottor fuain in ki Rohingyar hóñla gaibo né? Mog bagir hóñla gaibo? Baade Bormar Min Aung Hlaing tarár hóñla gaibo? Bangladecor sorkar ziín niki border elakar mazé asé, dhahait mahait sorkar, inor hóñla gaibo? Ziíne Y tablet códori goré Bangladecor sorkar mazé tákiyóre bodda bodda, Y tabletor godfather en hoilé fariba, sorkari godfather. Te ítara, ehón ítarar fuain suain ítara toi giyé óile en hoilé mottor tarár hóñla gaibo de ítara wa. Te endilla óile bái, en hamot né, tuáñrattú dec fon né, no faiba. Ehón arekkán refugee mazé dahá zadde, ziba uggúa 90 zon, Rohingya 90 zon sar en goró. Ó giya tará hoó de. Gan gaa de hodún fuain asé. 90 zonottú, 90 zonottú team íba bicí doro team. Bodda uggúa team asé, ziba gan gaa de team. Bana 90 zonolla gan gaibo de team íba. Zai zai ore gurgulla gurgulla gorí tiyai tiyai ore sokkoro mokkoro bazu gaa di ore 90 zon sar en goró. Te ítara bicí gan gaa de hodún fuain asé de. Ítara ehón mani sintat fori giyé bóle. Kiyólla hoilé ítara tutar dhiyar mazé zai no farer, bilaicor dhiyat zai no farer, baade lamba dhiyat zai no farer, endilla zoillar dhiyat zai no farer en hoilé, éçe ehóno kobza gorí félaiye, tutar dhiya kobza gorí félaiye de Bormar Moge, zoillar dhiya moillar dhiya ín kobza gorí félaiye ROC ye. Te bilaicor dhiya, lamba dhiya, na furare nantu ín kobza gorí félaiye ROC ye. Ehón ítara zai farer né? No farer. Te no faille mottor ehón ki óibo báiyain? Besarain bicí ferecanit fori giyói. Toi añí mani request gorí de ROC r báiyaindóre, tuáñra zere zere bacá maijjó, gasór aga aga, entu ekkán diyan ani bacá 90 zonore di félo. Kessú besara thiañ foicá lot faile tuáñrare modot gorí faribó. Foila uggúa dil honné 50 lak né 60 lak, ar ebbar uggúa dil bóle 30 lak, ín 90 zone nize baz óiye. Te yaiyo tuáñrare eilla thiañ foicár modot goríbo, 1 kuthi thiañ anik, tuáñra faile endokkán zaga dibo lo, 90 zone kessú ham gorók. E Mog bagille miliyóre kessú códori bebsa gorók, Bormar eggúa manúic tanúic asé de ín loi. Eddúr óile kafi. Tuáñrar ham ín, tuáñra ín goró. Ar zodi faile tuáñra yó 90 zon loi miliyóre ham íba goró. Te ehón aiyí nizor koumor zibá uggúa freedom fighter buli hoó. Freedom fighter. Freedom fighter. Ítara bóle, yián tó hoddin ódde lorai goijjé dé 32 zon mari félaiye. 20-40 zon mari félaiye. Ehón añí total añí hísab gorí gorí aiccí dé 1,70,000 Mog bagi mari félaiye. 1,70,000. Mog bagi accíl ódun 15,000. 1,70,000 ín aiccé gele, ehón tó aiccé gele, ín jin, jin. Ín mari félaile mottor ziyón more, yó ma no táke. Yián tó budur gorí gaib ói zagói. Jin de tolla ba. Te ela jin hodúnore mari félar engele mottor, ela jin ín dinore tuñí tuai faiba né? Jin hodúnore mari félar engele, jin, jin, jinnat. Ela ínore tuñí tuai faiba né, no faiba? Hondilla bari muckil ói zaibo tuaiyóre ítarare lot faite. Kiyá ítara moribór fúañti fúañti óini zagói de. Añí zani, añí zani. Gañthi ekkán kobza gorí félaiye, gañthi ekkán azad gorí félaiye. Átiyar ó bicí faiye, sóro samana ó bicí faiye. Ah! Wow, laiccí, añí ekká zai faittám. Saibólla, fothó tothó mari ar ekká koumoré daháibolla. Yar age yó bicí dawa goijjíl de, bicí mani endilla hoil de, añárattú VDP uddá asé, añára Mog bagi 30 zon mari félaiyi, 50 zon mari félaiyi, 70 zon mari félaiyi, en hoitó. VDP ekkán ó no liya, bad di bolo. Ehón ziín marer, iín ó to VDP no neler, mukórottú bana hoódde 30 zon mari félaiyi, 50 zon mari félaiyi, 40 zon mari félaiyi. Endilla endilla hálot, endilla endilla dangerous hálot ókkol fúna zar. Endilla óile onora acá goró, zoldittú zoldi Arkanor zobin enna azad ói zaiboi. Azad ói zaile mottor baade incállah añára e zai fariyum, ítara azad gorók. Azad goríle mottor añára éçe zaiyóre mani bacá tacá mariyóre tákiyum, gór duar baniyóre, Allah hoiyótte basai rakíle. Etolla ze zendilla zendilla ham gorór, yíanor mazé tuáñrare salute mara zar. Acá gorí zetuá guruf asó, etuá guruf gorí riya. Te tuáñra yó añárálla dua goríba, añára yó toiyarir mazé así, añára yó honó din aiyóre tuáñrar fúañti engiri bazu boniyum, engila gorí mozbut dhuwá boniyum, báiyaindor dhuwá boniyum añára yó. Buijjó né? Te dúrile kafi, Allaye tuáñrare ze rastar mazé loi zar, rastar mazé kamiyab gorók. WI Chowdhury goródde ítare WI Chowdhuryr mazé kamiyab gorók, nobi zonore. Mastor aibóre, Bangladecor sorkar loi business goródde Y tablet Chowdhury ín loi mastor aibóre kamiyab gorók. Baade añára Rohingyar freedom fighter ókkole mari mari gañthi azad gorí félaidde, ín mazé kamiyab gorók. Amin. Beggúne amin hoiyó. Te ehón añí arekkán hóbor fúnni, Mog bagiye bóle tablet nobi zon gurufore no de. RSO gurufore no de. Ye hare de hoiyé. Hóde ya, hóde Bangladecor MP asé de, MP. MP ókkol lodde bóle. Bangladecor fulicor ofisar ókkol lodde. Bangladecor armir ofisar ókkol lor hóde ya. Ó Banglaye, Banglaye, bidec zaile, bidecor mazé hamade 2000 tiañ, 1500 tiañ. Bangladecor mazé zaile 1000 tiañ ma hoó házar, 30,000, 2000 óile 60,000 tiañ hamadde. Hái daiyóre noóile 20-50 házar górot di faredde, abar 40,000 di faredde. 40,000 tiañ ítarar hamani bidec zaile uddá ni. Malaysia, Saudi Arab zaile uddá ni. Toi zodi hítara zodi yían mazé border ot táki, fulicor háñs finiyóre, endilla MP bodi ókkole, MP tempi ze asé de, ítara sorkari ham gorér buli hoiyóre, ítara zodi yíantu ek dinor mazé kuti kuti tiañ hamai faille Y tablet loi, ítara honó Y tablet ín no hár, ín háiyóre gorib manúic moredde. Decór foicá fuain borbad zar goiddé, decór endilla thone bethone, thonor mazé táke de garir driver bekuf ói zar goiddé. Te endilla endilla harbar ín goríyore ítara zodi kuti kuti tiañ lot faile, ítara ala Bangladecór rajdánir mazé zodi ítara zodi ere gura rajdánir ofisar banai dile de ítara ere no táibo. Íte hoçé zaibo? Toré Amerika di beçai, iman goródde íte Amerika no zaibo. More ekkána goríyore Cox's Bazar zila Rohingyar refugee camp asé de, enor mazé fela asé na, engo bodi. Age, age, ín sóiyi hotá, Allah billah tilla. Age hono añára gura gura accílam de, Y tablet no accíl, añára boddo óiyore, 10, 15, 16 bosór, 17 bosór óiye de añára Y tabletor nam fúinni. R7, tar7 hoitó, Y tablet hoitó de, iín ekka ekka añárar eçé yó maincé business goittó. Te eçé, eilla Monduttú uggúa fua aiccé, ítattú añí iín dekkí. Dekí baade, ó, iín niki códori goré de, ente fusár fusár goijjé fuañijja bo. Yar baade íte goré ente hoiyé. Te duror mazé furai giyói. Era añára gura táite dekkí de jinis ókkol eri na, añára de Malaysia aiyó ar no dekí. Te ehón inor nam fúnir beci mani mahér, beci dhoóñr nam dam ham yián. Beci tiañ iín ri buzir kampor mazé zattú iín asé te mani bacá añgor de. Sultan, sultan. Buijjó né? Giya sodori, sodori bóle nam diye de. Tó sodori bodda tara wa. Te ehón sodori bodda tarar gán asól gán aiyó. Age Rengunottú ofisar ókkolore zodi Naypyitaw mazé ham dile, more Naypyitaw no dis, Rengunor ofisare hoitó de. More dibi de, Mondu buzi do, yiánor mazé 10 cán nemir asé de yiánot. Halaicár thiañ háibolla. Halaica masór, iza masór thiañ háibolla. Cúnar Arkan. Cúnar Arkan honnán loiyóre de nam, tuáñra zano né Rohingya báiye? Mondu Busidongor mazé, Mondur mazé doriyar hañsar mazé zedún guda hádi asé, yián loiyóre Cúnar Arkan nam óiye de. Cúnar Arkan. Mane Singapur zaile dódun thiañ hamai no fare. Mondu Busidongor hañsa yiánor mazé, border hañsa yiánor mazé foille. Hédun thiañ hamai fare. Amerika, Australia zaiyóre dódun thiañ hamai no fare. Uggúa bom óiye. Cúdu mane hañsa yiánot táiyore hamaibó de. Buijjó né? Uggúa guda loile tattú million million thiañ ói zagói. Halaica masór, loille ica masór de, halaica mas besiyóre thiañ fa de. Te engori loile ar Rengunottú zodi ore gom gom manúic fonná fori baade zodi arekka Mondu Busidongor de engori. Ela ziín niki Rohingya iín de kulo fara giyói. Ela di tará to halaica masór thiañ nai. Uçé Bormá ma halaica masór guda gum fuai giyói. Guda zar honikka no gorér. Te ehón ya ki óiye mamela? Y tablet. Te engori loile Y tablet Bangladecor sorkaror mazé zodi Y tablet engori more ekka mazé toratori engobo de. Ó, thiañ, thiañ, uf. Illa ari bái. Tolla amar din duniya ennan solor din loi, haram thiañ loi, halal thiañ loi no. Allah illa illa manúic endinore jahannamot tolat douk. Amin. Assalamu alaikum.